Alhamdulillah ya Allah. Emang rezeki mah kagak kemana dah. Gua lagi tiduran, tahu disuruh sedekah. Ah, emangnya rezeki begini mah pen. Ah, emang ketahuan gua lagi perih. Mantap, makan-makan tengah hari bolong. Aduh, aduh, berecetan lagi sialan. Ah, ini mah aroma. Waduh. Mantap ini. Mumpung gak ada anak-anak. Ah. Yang penting gua makan kenyang. Enak. Wah. Lagi ini mah. Ah. Udah ya kalau ada si Marima nih. Aduh, gimana makannya lahap. Bakal kagak kebagian gua, Mak. Tapi ngomong-ngomong biji cabai kemana ya? Kalau ada mah, gua kagak bisa nyuruh-nyuruh. Kalau bisa nyuruh beli air, beli rokok, ribet juga gua. Mana ya biji toples ya? Belum lagi habis makan mulut gua asem. Belum gua minum, aduh tenggorokan gua seret. Ah, ilu kan gua nyuruh besek. Masa iya besek gua suruh? Kagak nyambung, goblok. Ah, mana ya? Ya gua habisin aja dulu dah. Ntar gua cari si Mari. Ah. Tapi kan kalau ada dia mah, rungsep. Mending gua habisin dulu makannya. Ntar habis itu gua suruh-suruh. Hah, enak udah. Aduh. Ah, kebesekan lagi gua menjadah. Dah. Nggak ada si Mari mah ribet lagi. Dah, mau nggak mau udah gua beli sendiri dah. Masya Allah, buset dah. Tuh orang apa ikan asin tembang itu? Buset, mendingan kalau ikan asin mah dijemur. Ini orang dijemur PA bener nih orang. Buset, cuaca mendung begini ngejemur. Ih, aduh ada ke panas-panas kejemur mah biar corona kagak ada, biar hilang. PA bener. Wah, orang gila apa nggak waras emang ini? Yeh, orang gila mah nggak waras ya. Yang nggak waras mah orang gila. Pokoknya dia orang gila yang nggak waras. Dah. Aduh. PA. Ini pun motor gua kagak nyala. Dah standar. Lu kenapa kagak ngikutin kaki gua? Tih. Penyala begini mah. Ah, gara-gara dia tuh kagak waras gua. Aduh, segeran tuh minum mak. Aduh, tadi mau gua makan apa besek sih. Aduh, nih apa-apa kak. Kalau kagak ada si Mari, gua susah nyuruhnya. Aduh, kalau ada dia mah pun enak, tinggal gua suruh doang. Nih begini nih, kalau kagak ada dia, kayak masukin benang ke jarum. Gua udah diimut-imut dulu, susah jasa. Lah. Aduh, ngomong-ngomong nasi gua masih di pos, sendirian aja kayak jomblo. Aduh, gua mau takutnya dimakan laler hijau yang paling gede. Aduh, mana ini belah sono dia. Udah apa nih? Aduh, keren. Apa deh? Tuh. Ganteng saya di bawah ganteng. Coba nih ngaca nih dikit. Ini ganteng asa. Oh, si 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 ma. Tim so sing ke si ma. Tim pong si sa sik ne ma. Oh, si wah. Enak. Enak. Kasih. Enak. Ah, apa-apa gara-gara si Mari lah kagak ada. Jadinya gua juga yang beli air malah. Tanggung lah makan lagi. Penas gua kagak ada. Alah iya kagak ada ini mah. Waduh. Nasi, lu jangan main petak umpet nasi. Ah. Mana lu, ah? Weh, nasi. Si. Udah lu jangan nyumpet. Ini gua masih perih, weh. Jailah, masa iya lu kolokan amat, gua tinggal sendiri beli air. Nasi. Nasi, weh. Si. Weh, gua masih perih nasi. Nasi mana? Aduh. Si. Aduh, lu di mana sih? Aduh. Weh, buset, lu mah kagak tega amat sama gua. Nasi. Buset, si. Weh, aduh, perut gua masih neliktik nasi. Aduh, lu mah tega amat. Aduh, nasi gua hilang. Pokoknya gua mau kagak ikhlas. Dah. Gua sumpahin tuh yang makan nasi gua, berak mencret. Syukur lu, gua sumpahin dah tuh lu. Gua tahu lagi masih perih. Buset. Gimana perut gua masih neliktik pengen makan nih. Masih ya gua dikasih beseknya doang ini orang remjadah ini mah. Gua sumpahin, pokoknya beraknya mencret lu. Aduh, aduh, tahan ya perut. Aduh, gua juga nawin lu. Aduh, pokoknya yang makan nasi gua sumpahin mencret beraknya. Sialan itu mah orang yang makan nasi gua. Bro, yang mana gua masih perih. Aduh, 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 no, aduh, Mindo lu tahan, Mindo, aduh, aduh, Mindo lu perut lu tahan do, aduh, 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 nasi mana nasi, aduh. Aduh. Orang kita PA kali mah. Uber yuk. Gua mau jorokin ayo, Uber yuk. Aku titipkan saro, lanjutkan perjuangan ucep tuknya. Bahagiakan saro, sayangilah saro seperti. Woi, siapa lu, Ti? Topi Ucep ambil ayo. Ih, kamu bilang Bang Acep lu. Aduh, nasi. Lu mau tega sama gua nasi ini. Aduh, gua masih perih. Aduh. Aduh, perih. Aduh. Woi, ngapain lu? Aduh. Ci. Anak, cih. Lu, aduh masih muda ndo, lu ngapain kayak begitu? Ngapa emang? Buset, ngegerung aja di pos. Ya kagak meriang lu. Atuh pun lu yang marah-marah aja datang ke gua. Tih, atuh gua makan ngeliat lu kayak gini. Gimana gua kagak marah? Atuh men coba dah lu lihat, lu kagak meriang, kenapa kayak orang gila? Atuh lu kagak tahu apa yang gua rasain. Kenapa? Cerita sama gua, cerita. Gua tadi makan nih di sini. Ah, Nasi gua kagak ada, masa hilang? hilang, Hilang. hilang. Wah, hilang. Atuh kenapa bisa hilang? Ceritanya mah gua tadi lagi makan. Nah, Gua kebesekan tuh. besekan. Iya. Lah minum, Lah emang gua tadi gua beli ke warung. beli minum. Beli air. Atuh iya buat minum. Iya tadi gua ke warung nih. Iya. Gua tadi makan kebesekan. Iya. Pas gua balik lagi, Iya. masa iya tinggal beseknya doang. Terus lu udah nyariin, Dok? Udah Cep, gua nyariin sampai ke kolong pos. Lu nyariinnya ke kolong-kolong pos? Iya. Aduh, kagak ada, Dok. Lah tuh gua makannya di sini masa iya. Coba lu carinya di warteg. Di warteg, Iya, di nasi Padang, nasi Padang, restoran. restoran. Apalagi tukang uduk mah. Itu mah gua kenanya beli, geblek. Iya bener pen gua. Eh, ini lu ngomong-ngomong bawa motor, bawa helm, pakai kolor pantai, lu mau kemana? Lu nggak usah tahu gua mau kemana. Lu pikirin aja tuh. Nasi lu ngilang. Pakai segala mikirin gua mau kemana. Ye, Tuh. So amat lu, barang menyasar. So, udah. Mendingan gak lu terusin lagi dah ngegerungnya. Iya. Gua mau pergi dulu. emang lu mau kemana? Lu nggak usah tahu gua mau kemana. Ya. Tuh, nyasar lu. Iya, lupa. Ngomong-ngomong, lu ngeliat si Ucep nggak? Si PA, gua dari tadi nyari nasi gua malah mentingin adek lu. Lah kan gua mau nanya doang, do. Lu tahu kagak? Enggak. Udah gua Enggak. pulang dulu nih nyari si Ucep. Ya, bodo amat. Adek-adek Udah lu. kekelepakan lagi dah. Tuh, orang pukul lagu do kayak rumah. Eh. Udah pulang lah. Kayak doang lu tidak ini. Eh, lah. Eh. Kagak ada si Acep. Gua ngegurung lagi. Nasi mana anu? Buset. Si Ucep. Lu kenapa lu? Ngegeruang aja. Topi Ucep, Bang Acep diambil. Aduh. Hari ini Pala gua puyeng. Banyak jasa yang ngedenger orang ngegeruang. Emang lu kenapa? Oh, jangan-jangan. Pokoknya Ucep mah beliin lagi. Aduh. Udah gua bilang. Jangan-jangan minta beliin lagi. Udah tahun gua bokeh di. Itu dah ya Bang Acep, di belaga ya Bang Acep mah. Udah. Lu jangan ngegeruang aja lu. Udah kita pulang. Lihat no, mendung. Nggak boleh nangis di mari. Ngerip lu nangis saya. Kena layung lu. Udah kenapa? Di diem aja. Ya, Kita gua beli.